Naki baba? Mbuyande. Eh. Eh. Eh, naki baba ong'arete iga? Tinkorang'ara nainche gose ninyore omonto. Gose naye boyfriend kwanyorire ogochi korora. Ntete nchi konyora bono Eh, tinanyora. ekeene. Mama nganyete, tochi gokora eshopping etown. Eh, timanyeti ng'aki anyorire iga. Nkoborie, kwarorire ekemoni giaito omanyete inwe nkorarosie more enyama, korwa igoro botuko tindakerora gwakerorire ande? Ebimoni inche tirikorora. Baba naki kobe naki okerete iga rero? Nimanyete ng'a amatuko aya aetire iga tarenge maya asore lakini rende nabo tokoremereria. Kwaigure baba? Nabwo ng'iche iga nkoe pole ya kabere rende rende abanto ba ekenyoro ng'a tore iga na abanto abamo, nabo togosanga kemo kia emechando yachire rende iga, nabo togocha rende twanya gogosoria iga, torore ng'aki ng'a nkonya gokibore, baria twakumbirwe na emechando yachire nyomba mwaito, twarora ng'a yaya, twasaberana. Tarora ng'aki bokonya koba. Lakini rende nkagerete yaya mng'o otarorete buya igo bono iga emechando yakeire ake tari bo? Baba kang'ina, tokogechigwa igo baba rende kwarasokia amaiso buya iga kwaranyarigetie iga rende nonye omonto akomanya ng'a nogogete. Nakoigure. Gaki baba toigweti pi, ase erio okirete, ase erio okirete, emechando nabo egochandete bori. Tiga bono gaki baba inche nkogotebia iga, mong'ande iga, nabo ogocha minto aria, nabo nkokorenda, nimanyete ng'a ense eye obokendo na obonge bore nabo ogocha aria minto mobere na omonyaroke ominto nare isiko aria, mong'e tore intwe tweka aria iga na nkobarenda mwensi babere, nyore gokobaroseria kende ekero nimbwate omogondo one omonene ore maate aria. Nisimegete ebinto ebinge naende nkoonie ndoroche naende bwango iga natebiwa ng'a ninche ng'ende ng'umbe oroche iga ogocha minto aria, na tokobanga omoyo iga torore ng'aki togokora obogima bwago bobe obuya. Kwaigure baba? Kang'ina. Yaani ombogo, Eh. tiga ndarakoborie. Eh boria ingo. Ase amatuko aya onsi pi, Eh. ndero kwaroche ontebie igoro y'enywomo. Ekemoni yaya tinakerora. Torora, Yaya. inwe gaki mokorosia enyama botambe, Tokobiseri Gachia isiko ekeromete. ise omanyete bigocha biabeka obochabu isiko minto. Mwaseri. Tokobiseri, tokobiminyokia sana. Yaani momanyete Nonya inwe nkeri giaito, twagetuguta. momanyete ebimoni na ebaraka, lakini yaani nore na ekeene torarora kemoni giaito. Kemoni kiaino Omanyete tobwenerete tinarora. koragera bono iga naende ase nare na engokira botuko naende bono. Yaya ekero nagotebirie kemoni tinarora, tinarora. Naye Bo- mama ome- ngocha are, omoborie. Oo, na by the way, nkoborie, naki mwaikani na oyonde? Orori. Oyoo kwerende, momura oyokorokwa gose Tengete, bono bakomoroka, naki mwakwerana ere? Nachete akanyora omonto omong'ao, inche bono torochi buna ng'esogete, ntete bono nyore emarket. Kwani nkwamobwenerete gose Yaya tari kerasi kiane. Tari Nachete kerasi kiago. nkarigereria, nkarora Kwani yaya oria nkwamwire tari kerasi eng'ara kiane. aye tari kerasi kiago nkwamwire Yaani, eng'ara. tari omonto bw'erevo yane. Alafu nkoborie, inki eke gwagete etuki? Amaguta gete, Amaguta? akorokwa Radiant. Radiant, Radiant nyeni ki echio? Yaya tokonyamanya aye gocha gochaka korosia etuki, noche omanye. Yaya gaki baba tari ng'a nenywomo ntagete, ntagete oche obere, omanyete amang'ana enywomo akoba ng'ora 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 ng'ora, ekero oko nonye ekero okorina gochia omote igoro tari ogochora kwagenda igoro, ogochaka korwa inse aria kwabwata omote, gwachaka koe koing'usa gochia igoro mpaka goika egechwa. Gechuria ase otagete goika. Bono ekero gwachire kobera aria mwanchete, tinteti ng'a ng'oche konya twabera naye enyomba mwane, yaya inchuo aye bera aria nkokobeka obere na enyomba ya ma oyo omoiseke ominto aria, mwabera nere. Kaka orarore ng'aki ning'isanere omosacha otagete, yaya inche nonye ndabue enyomba eyio ende nabo okong'anya gocha iga, tobere amo. Gose naye buna namang'ana y'oborimo akoreta, Yaya gaki buna baba. mo moiso onde narora nyanchera agocha aria komboria igoro ye title deed. Gaki amang'ana ebinyoro ebi na ekenyoro eke na amakong'u baba, bono nki ngocha korigereria omogondo ogo baba, aa aye gogocha mwane omogondo noyo ogo, ase omogondo orikire erieta riago? Tari bo? Kang'ina, ase omogondo orikire erieta riago? Ii rende, aye omogondo inche gogocha aria, omogondo mbwate ekeoreria ekegima baba, mpaka oyonde ntigete gochia rogoro aria baba oyonde bagocha barariseria chiombe ororo, nki ngocha korigereria omogondo ogo baba? Aye inchuo, inche egento ntagete gioka, noche mwane aria nkorende. Ng'a omwana omwana omotoereru, omwana enyanya, omwana omoitongo. Inche tinteti mang'ana ao mbobe. Ase ki gose gaki baba nakogosera ntanya kogosera baba ng'a twakina buya iga nkomanyete one omwana omuya ore. Mwensi nimbamaete inwe, tinteti mang'ana ao. Inki gose nakorire eki gento otantageti iga? Igwa aye igo tinteti mang'ana ao. Indi bono gose nda alafu nkoborie inki eke? Eke negento okobeka, omonto naria agokorora korwa are. Korwa are, bono otari momwamu, ng'aki nabo omonto bado agokorora. Yaya omanyete, neba kinde omorabu, natwarire eshida ya okonyora abanto sana, nkarora bono tiga menta mente, gose ninyore omonto. Otakamanyeti gotacheri Yaya buya nimanyete, kwanyorire. nkonyora Lakini abanto. nonye nigo tobasa komunyokera inche baba namunyokera bamosoti nosoro ondore, nonde bado ndabogete, ndabogete. Osoro riria achagete gogosoyia amang'ana ya chimbori riria naria asareti. Aya lakini baba tomunyokera gosacha barabwo noroche buna nge, noroche. Tiga inche natema tema, ngosinyu, tingocha nkobwate ase. Alafu nkoborie, ero ng'a ebaba egwachwera chwereti gose ekwabegete e- e- ese ekwanekerete esese enyenge? Eye Eh, ekorokwa nki eke baba? eswagi. Otakoira ase ebundi na egosonera Eye nki ekorokwa eke Yeso? eswagi. Eh? Omanyete ero ng'a echibesa ere ng'a ngorete, Eh. erifu. Bono ng'o rende ochwerachwereti iga? Eye na eswagi, ekorokwa eswagi. Eswagi yaya baba ire ase ebundi. Eye na eswagi. Baba Yeso nki eke? Ere ebundi egosonera gose tari egosonera ninkabwate ebisa? Eh? Eye na eswagi yaye ntige, Eswagi. ntige aye. Baba Tiga nebikoroto ochore, biago. tiga ochore omonto ngocha konyora. Aye ebikoroto biago Bw'egari. mbikabeseti. Baba nakure inki kogagete? Omonto bwa egari nko ntagete. Omonto bwa egari? Egari ekorokwa Nko ng'a naki? Eprado. Eprado, eprado nki eke? Egari gete engiya, bakodili na abanto Eprado buna nenge inche aba. nenge ne chibuna chiprobox? Yaya. Naki rende, okong'u mboyaye, inche nataka gokotebia ng'aki enkoro yane eigwete. Nabo egosubora ekero chingaki chionsi ngokorora iga yaani naigwa yaani rende, ekandigita nigo akombwata ere lakini rende nkebwata ng'a monto mosacha iga aremereria, tokwa gaki omoyo tokwa omoyo ex. Ng'ende ang'e rigereria nyomba aria ntebe ng'a gaki omonyaroke oye ng'a komoya ng'a yaani ng'a nkomorora, ekiondo kogeng'aka, ng'a sinyore onye neng'ana agosoka omanyete rero nebwatani yaani omanye ng'a nebwatani korwa aria nacha iga nacha kogotebia ng'a ng'igwete. Amang'ana amobeire amange bono, asante ase ogocha genda. Ng'a bokong'u mboiyo, lakini ase eng'encho ya rende aywo, tintageti ngochande bono iga ase eng'encho norende na kende kegocha kebwate ebirengererio. Aye nyarengereria buya, chingaki nchiroo, kwaigure baba? Tosa koira bobe ng'a na ng'a nagotebia ng'a kende kebe. Ira aye nyabwate ng'ora, tosa gokana bono iga, ira chingaki chiago rengereria, nyawa obotuko obo obwangi obwanki ende, aye oche ong'e richibu ng'ora. Tintageti omonyoke mang'ana bwango, omanyete ebinto mbiang'ora nsaga saga bitancheti. Naki nagotebirie ng'aki gokorina omote igoro, ogochakera nsa ring'o ogocharoka gochia mochuri igoro rioka. Sawa baba? Sawa. Rende gaki kwaragoka rende baba, kwaragoka omwana enyanya eh gaki. Aya, kanya gotimoka abwo, ekero ndarora natigete chimbori chiane chikoria esimata aria ndarore gose mbuya chire, ndore ng'aki ngochikonya rende torore ng'aki. Lakini rende, akang'u nakwo twagosoria, kabeke rende ebirengererio iga rende torore ng'aki togokora. Nabo ogontebia, gokora ng'a ting'isaini, togontebia. Ning'angete lakini nabo nkorera ng'a nang'anya korera nyomba aria rende omonto omosacha ntaorokia mariga. Sawa baba? Tigara buya baba. Kang'ina bwairire? Bwairire buya. Naigwete mama omino nasirete gaki pole. Yaani gaki aye buna omosani one, naye nabugete ogocha amatanga a mama, baba tinkorochi. Gaki ne graduation twachete Nairobi, marogoba toiranete na tata. Naye ase esabari eyio korwa korwa mama agasirete ewiki ekaera oroche ore mochari, toigweti mang'ana oche. Yaya tingweti mang'ana marogoba buna naigete iga nari naigwete kana nka nachete. Gose naye bono okanga aba bande bagonkorera obosekereri. Aye nomosani one togakina naye. Bono ng'ai narenge gochia rende? Okorigia ekebusi ekiaye ki? Akorigia ekebusi buna omwana osirire. Aye ti mwaboke omonto kwaroche okoacha ase ekenyoro ekegima, ekenyoro ekegima okarigereria okarora mwaboke omonto ogochia, inche tocha otebe tinagotebia, naende tonkwana inche tinakwana kende manya, tinakwana kende gionsi lakini mambia namonyore okorigia ekebusi. Tinkomanya inche nki akorigeria ekebusi lakini namonyore okorigia ekebusi, egento inche nagokonya, mambia aye bogoria chianga chiago, gochia eminto, gokwana ande ta na tata na mama, bakoe eroom eyemo, gochia komenya ororo. Aye na omosani one okorwa kare sana, lakini mwaboke omonto orugo, eh.